Deseo que durante estos 9 días encamines almas hasta el manantial de mi misericordia, para que encuentren allí la fortaleza, el refugio y toda aquella gracia que necesiten en las penalidades de la vida y especialmente en la hora de la muerte. Cada día traerás a mi corazón un grupo de almas diferentes y las sumergirás en el océano de mi misericordia. Y yo conduciré todas esas almas a la mansión de mi Padre. Todos los días implorarás a mi Padre gracias para esas almas en atención a los méritos de mi amarga pasión. Del diario de Sor Faustina. Comencemos esta novena al Señor de la Divina Misericordia y en el día de hoy oremos por todo el género humano, especialmente por los pecadores. Misericordiosísimo Jesús, cuya prerrogativa es tener compasión de nosotros y perdonarnos, no mires nuestros pecados, sino la confianza que depositamos en tu bondad infinita. Acógenos en la morada de tu piadosísimo corazón y no permitas que salgamos jamás de él. Te lo pedimos por el amor que te une al Padre y al Espíritu Santo. Padre eterno, vuelve tu compasiva mirada hacia todo el género humano y en especial hacia los pecadores, todos unidos en el piadosísimo corazón de Jesús. Por los méritos de su pasión, muéstranos tu misericordia, para que alabemos la omnipotencia de tu misericordia por los siglos de los siglos. Amén. Miradme, oh mi amado y buen Jesús, postrado a los pies de tu divina presencia. Te ruego y suplico con gran fervor de mi alma, te dignes grabar en mi corazón vivos sentimientos de fe, esperanza y caridad, arrepentimiento sincero de todos mis pecados y propósito firme de nunca más ofenderte, mientras yo con todo el amor y el dolor que soy capaz contemplo y medito tus 5 sagradas llagas, teniendo en cuenta aquello que de ti dijo, oh mi Dios, el santo profeta Isaías: han taladrado mis manos y mis pies, y se pueden contar todos mis huesos. A esta hora de la tarde, de la noche, del amanecer, de este primer día de los 9 días, invoquemos entonces la Trinidad Santa para ser partícipes de esta gracia que nos une a la Divina Misericordia. Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Que la gracia de la confianza por la preciosísima sangre de Cristo nos permita también reavivar nuestra fe, santificar nuestra vida y dar testimonio de Cristo, de la Divina Misericordia. En el nombre del Padre, en el nombre del Hijo, en el nombre del Espíritu Santo. Amén. En el nombre del Padre, en el nombre Santo. Amén. Estamos aquí para agradecer la gracia de nuestro Señor Jesucristo, el amor del Padre y la comunión del Espíritu Santo, nuestro Señor. Estamos aquí para agradecer la gracia de nuestro Señor Jesucristo, el amor del Padre y la comunión del Espíritu Santo, nuestro Señor. En el nombre del Padre, en el nombre del Hijo, en el nombre del Espíritu Santo. Amén.
Jesús, mi Señor y Redentor, yo me arrepiento de todos los pecados que he cometido hasta hoy y me pesa de todo corazón porque con ellos he ofendido a un Dios tan bueno. Propongo firmemente no volver a pecar y confío en que por tu infinita misericordia me has de conceder el perdón de mis culpas y me has de llevar a la vida eterna. Amén. Alma de Cristo, santifícame. Cuerpo de Cristo, sálvame. Sangre de Cristo, embriágame. Agua del costado de Cristo, lávame. Pasión de Cristo, confórtame. Oh mi buen Jesús, óyeme. Dentro de tus llagas, escóndeme. No permitas que jamás me aparte de ti. Del enemigo malo, defiéndeme. Defiéndeme. En la hora de mi muerte, llámame. Y mándame ir a ti, para que con tus santos te alabe por los siglos de los siglos. Amén. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María la Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado. Descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Oh Señor Jesús, está a punto de abrirse el telón que dejará ver el drama horroroso y perpetuo de tu amor redentor. Y al escuchar tus palabras, toma tu cruz de cada día y sígueme, quedo aterrorizado por miedo a que su peso sea demasiado grande y la vergüenza demasiado amarga. Si tan solo pudiera ver que el mandato de seguirte hasta el Calvario no era solamente una ley de hierro para un destino cruel, sino una condición para la felicidad eterna, quizás podría realizar mejor mi viaje. Pero tengo miedo, Señor, de que al tenerte a ti ya no pueda poseer nada más, que mis temores sean disipados al contemplar la muerte como una condición de vida, porque por medio de tu apóstol Pablo nos has dicho que el gozo que alcanzaremos al final del camino es el que nos hace soportar la cruz. Por lo tanto, tomaré mi cruz, oh Jesús, porque debemos amarte tanto hasta el fin de los tiempos. Amén. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Ten misericordia de nosotros.
Dios y del mundo entero por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero por su dolorosa pasión. Jesús, tú eres la palabra viva de Dios. Tú nos has dicho que la palabra de Dios es una semilla que engendra vida solo si cae en tierra buena. Queremos ser esa tierra buena para permitir que la fe germine como una semilla de esperanza. En este día de la divina misericordia, por tu preciosa sangre derramada en la cruz, queremos también que germine en nuestro corazón la semilla de la fe. A cada invocación decimos, ten piedad de mí. Jesús, Hijo de Dios vivo. Ten piedad de mí. Jesús, imagen del Padre. Ten piedad de mí. Jesús, sabiduría eterna. Ten piedad de mí. Jesús, esplendor de la luz eterna. Ten piedad de mí. Jesús, palabra de vida. Ten piedad de mí. Jesús, Hijo de María Virgen. Ten piedad de mí. Jesús, Dios y hombre. Ten piedad de mí. Jesús, pregonero del reino de Dios. Ten piedad de mí. Jesús, camino, verdad y vida. Ten piedad de mí. Jesús, pan de vida. Ten piedad de mí. Jesús, verdadera vid. Ten piedad de mí. Jesús, hermano de los pobres. Ten piedad de mí. Jesús, amigo de los pecadores. Ten piedad de mí. Jesús, médico de las almas y de los cuerpos. Ten piedad de mí. Jesús, salvador de los oprimidos. Ten piedad de mí. Jesús, consuelo de los desamparados. Ten piedad de mí. Jesús, sumo y eterno sacerdote. Ten piedad de mí. Jesús, que viniste a este mundo. Ten piedad de mí. Jesús, que liberaste a los oprimidos por el diablo. Ten piedad de mí. Jesús, que fuiste colgado en la cruz. Ten piedad de mí. Jesús, que aceptaste la muerte por nosotros. Ten piedad de mí. Jesús, que bajaste al sepulcro. Ten piedad de mí. Jesús, que descendiste a los infiernos. Ten piedad de mí. Jesús, que resucitaste de entre los muertos. Ten piedad de mí. Jesús, que subiste al cielo. Ten piedad de mí. Jesús, que enviaste el Espíritu Santo a los apóstoles. Ten piedad de mí. Jesús, que estás sentado a la derecha del Padre. Ten piedad de mí. Jesús, que vendrás a juzgar a vivos y muertos. Ten piedad de mí. Ten piedad de nosotros y del mundo, que hoy también necesita de tu misericordia. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por eso.
hermosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero, Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad de nosotros y del mundo entero, Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad de nosotros y del mundo entero, Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad de nosotros y del mundo entero. Oh Jesús Salvador, Señor mío y Dios mío, mi Dios y mi todo, que con el sacrificio de la cruz nos has redimido y has derrotado el poder de Satanás, te ruego que me libres de toda presencia malífica y de toda influencia del maligno. Te lo ruego en tu nombre, te lo ruego por tu sangre, te lo ruego por la intercesión de María, te lo ruego por tus llagas, te lo ruego por tu cruz. La sangre y el agua que brotan de tu costado caigan sobre mí para purificarme, protegerme, librarme y sanarme. La sangre y el agua que brotan de tu costado caigan sobre mí para purificarme, protegerme, liberarme y sanarme. A cada invocación respondemos: líbrame, Señor. Por tu encarnación, líbranos, Señor. Por tu nacimiento, líbranos, Señor. Por tu bautismo y santo ayuno, líbranos, Señor. Por tu cruz y pasión, líbranos, Señor. Por tu muerte y sepultura, líbranos, Señor. Por tu santa resurrección, líbranos, Señor. Por tu admirable ascensión, líbranos, Señor. Por la efusión del Espíritu Santo, líbranos, Señor. Por tu gloriosa venida, líbranos, Señor. Líbranos, Señor, de la condenación, líbranos de la maldad y líbranos del malvado. Por tus santas llagas, en la dolorosa pasión, encontremos el refugio y la eternidad. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por eso, dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero, por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero, por su dolorosa pasión. Misericordia de nosotros y del mundo entero por su dolorosa pasión. De misericordia de nosotros y del mundo entero por
Ten misericordia de nosotros y del mundo entero por su dolorosa pasión. Consciente de mi nada y de tu sublimidad, Salvador misericordioso, queremos en este día postrarnos a tus pies y darte gracias por tantos favores que tú has realizado en cada uno de nosotros, por tu preciosa sangre. Cuando diste la vida en la cruz, pedimos misericordia por nosotros, criaturas ingratas, como el ladrón arrepentido. Acuérdate de mí, Señor, cuando llegues a tu reino. Libéranos por tu preciosa sangre y con tu poder aleja de nosotros la influencia del mal. Quita de nuestro camino la influencia de Satanás. Renunciamos a toda tentación y limpios por tu preciosa sangre, recuperamos la santidad y manifestamos públicamente nuestro deseo solamente de amarte, confiar y creer en ti. En la presencia de mi querida Madre, la Santísima Virgen María, del Ángel Custodio, de los santos patronos San Juan Pablo II, Madre Teresa de Calcuta, Santa Teresita del Niño Jesús y de la Corte Celestial, en este día santo queremos renovar nuestra entrega por tu preciosa sangre, ser liberados de toda atadura y por esta santa coronilla recibir la gracia, la indulgencia, pedirte a ti, oh Divino Maestro, para que en tu corazón encontremos también el refugio y nos pongamos a salvo. Libera al mundo de la opresión de la maldad, libera al mundo de la opresión de la guerra, que son consecuencias de la influencia del mal, codicia, mentira, soberbia, envidia, murmuración, toda pretensión de olvidarte a ti, Señor de la vida. No queremos imitar a Judas, el traidor. Queremos imitarte solamente a ti, el Redentor. Te prometo que con la ayuda de tu gracia y según mis fuerzas, pueda siempre afrontar la vida por tu preciosa sangre, ser liberado de toda atadura, por tu preciosa sangre, dar testimonio de la verdad y por tu preciosa sangre, alejarme de toda maldad. Mira, oh buen Jesús, este acto reparador que hoy te ofrecemos por tu preciosa sangre derramada en la cruz. A cada invocación respondemos, sálvame. Sangre de Cristo, el unigénito del Padre, sálvame. Sangre de Cristo, Verbo de Dios encarnado, sálvame. Sangre de Cristo derramada sobre la tierra en la agonía,
Sálvame. Sangre de Cristo vertida en la flagelación y corona de espinas. Sálvame. Sangre de Cristo derramada en la cruz. Sálvame. Sangre de Cristo, precio de nuestra salvación. Sálvame. Sangre de Cristo sin la cual no hay perdón. Sálvame. Sangre de Cristo, bebida eucarística y refrigerio de las almas. Sálvame. Sangre de Cristo, vencedora del demonio. Sálvame. Sangre de Cristo, fortaleza de los mártires. Sálvame. Sangre de Cristo, vigor de los confesores. Sálvame. Sangre de Cristo, inspiración de las vírgenes. Sálvame. Sangre de Cristo, socorro en los peligros. Sálvame. Sangre de Cristo, ayuda de los oprimidos. Sálvame. Sangre de Cristo, alivio de los afligidos. Sálvame. Sangre de Cristo, consuelo en el llanto. Sálvame. Sangre de Cristo, esperanza de los moribundos. Sálvame. Sangre de Cristo, paz y ternura de los corazones. Sálvame. Sangre de Cristo, prenda de vida eterna. Sálvame. Sangre de Cristo, que libras a las almas del purgatorio. Sálvame. Sangre de Cristo, digna de honor y de gloria. Sálvanos. Cada uno tenga un momento personal en la sangre de Cristo, pidiendo hoy también la redención, el perdón, la purificación. Por la sangre de Cristo, tengas también la capacidad de afrontar al maligno, que nada ni nadie pueda hacerte daño, que seas cubierto con la sangre de Cristo contra toda influencia del mal, que tu familia por la sangre de Cristo sea liberada de toda atadura, mentira y engaño. Por la sangre de Cristo vuelva la paz, la confianza, y por la sangre de Cristo el perdón dé paso a la indulgencia. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, santo fuerte, santo inmortal, ten piedad de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, santo fuerte, santo inmortal, ten piedad de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, santo fuerte,
Señor Jesús, en tu nombre y con el poder de tu sangre preciosa, sellamos toda persona, hecho o acontecimiento a través de los cuales el enemigo nos quiera hacer daño. Con el poder de la sangre de Jesús sellamos toda potestad destructora en el aire, en la tierra, en el fuego, debajo de la tierra, en las fuerzas satánicas de la naturaleza, en los abismos del infierno y en el mundo en el cual nos movemos hoy. Con el poder de la sangre de Jesús, rompemos toda interferencia y acción del maligno. Te pedimos, Jesús, que envíes a nuestros hogares y lugares de trabajo a la Santísima Virgen acompañada de San Miguel, San Gabriel, San Rafael y toda su corte de santos ángeles. Con el poder de la sangre de Jesús, sellamos nuestra casa, todos los que la habitan, cada persona que en este momento invocamos en bendición y protección por tu preciosa sangre. Sellamos también a las personas más cercanas, así como los alimentos y los bienes que hemos recibido de tu provisión. Sellamos con tu poder a las personas que también nos ayudan, nos colaboran, con las que trabajamos. Sellamos y entregamos cada espacio de nuestra familia. Con el poder de la sangre de Jesús, sellamos los lugares en donde vamos a estar cada día, las personas, empresas, instituciones, vehículos de movilidad y todo lugar donde nos encontremos. Con el poder de la sangre de Jesús, sellamos nuestro trabajo material, espiritual, los negocios de toda nuestra familia y todo aquello que tengamos que hacer. Por tu preciosa sangre pedimos la misericordia para que alejes de nosotros toda tentación, toda maldad y toda influencia negativa. Que el poder del Señor venga sobre nosotros. En su sangre hay poder perdonador. En su sangre hay poder purificador. En su sangre hay poder salvador. En su sangre hay poder liberador. En su sangre hay poder vencedor. En su sangre hay poder renovador. En su sangre hay poder protector. En su sangre hay poder sanador. Al que cree en el poder de la sangre de Jesús, nada le es imposible. Alabemos la sangre de Cristo en este día santo. Reconozcámonos también creyentes en el poder de la sangre de Cristo. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero.
esa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Ten piedad de nosotros y del mundo entero. Santo María Santísima, vivamos este momento de la misericordia en la oración del silencio por los enfermos, aquellos que han perdido a un ser querido y necesitan el don del consuelo. Oremos en misericordia por los que están privados de la libertad, que también la sanación y la liberación llegue a aquellos que en este momento se sienten tristes, culpables. La agonía de la vida es también la agonía en el espíritu. Se llama la depresión, ataque de pánico, angustia existencial. Y es una enfermedad que el alma hoy necesita de la misericordia divina. Aquellos que se sienten confundidos, llenos de duda, que están desanimados por situaciones materiales, económicas, crisis familiares, que en este día de la divina misericordia, en la pasión y muerte del Señor, encontremos alivio, remedio, sanación, fortaleza. Que por la preciosa sangre de Cristo seamos también nosotros aliviados, purificados, sanados y restaurados. Te invito a tener un momento de misericordia pidiendo la gracia al Señor. Cada uno en su realidad, recordando a un familiar difunto, a un amigo, a una persona que también hoy recuerdas, pide misericordia por el alma de esa persona que murió en pecado mortal, asesinada de un accidente y tal vez renegando de Dios, de la vida, de la familia y de la iglesia. Pidamos misericordia por las almas más necesitadas del purgatorio, que también la fuerza del amor en la misericordia de Jesús sea redención y por la preciosa sangre derramada en la cruz sea también salvación para nosotros y el mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo. Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo espero en ti. Jesús, yo espero en ti. Jesús, yo creo y siempre espero en ti. Jesús, yo creo, siempre espero en ti. Vivamos este momento de entrega, que la oración de abandono te dé las fuerzas, por la sangre de Cristo derramada en la cruz, puedas sentir ese alivio, esa paz. Creo y confío. Creo y espero. Creo y espero. Para ti, Señor. Para ti, Señor. Nada hay imposible. Nada es imposible. Jesús, Jesús, yo confío en ti. Yo confío en ti. Concédele, Señor, el descanso eterno. Y brille para ellos la luz perpetua. Concédele, Señor, el descanso eterno. Y brille para ellos la luz perpetua. Descansen en paz. Amén. Oración de abandono, viviendo este momento de la divina misericordia. Mensaje de Jesús.
¿Por qué te confundes y te agitas ante los problemas de la vida? Déjame el cuidado de todas tus cosas y todo te irá mejor. Cuando te abandones en mí, todo se resolverá con tranquilidad, según mis designios. No te desesperes, no me dirijas una oración agitada, como si quisieras exigirme el cumplimiento de tus deseos. Cierra tus ojos del alma y dime con calma: Jesús, yo confío en ti. Evita las preocupaciones y angustias y los pensamientos sobre lo que puede suceder después. No estropees mis planes queriéndome imponer tus ideas. Déjame ser Dios y actuar con libertad. Abandónate confiadamente en mí, reposa en mí y deja en mis manos tu futuro. Dime frecuentemente: Jesús, yo confío en ti. Lo que más daño te hace es tu razonamiento y tus propias ideas y querer resolver las cosas a tu manera. Cuando me dices: Jesús, yo confío en ti, no seas como el paciente que le pide al médico que lo cure, pero le sugiere el modo de hacerlo. Déjate llevar en mis brazos divinos. No tengas miedo, yo te amo. Si crees que las cosas se empeoran o se complican a pesar de tu oración, sigue confiando. Cierra los ojos del alma y confía. Continúa diciéndome a toda hora: Jesús, yo confío en ti. Necesito las manos libres para poder obrar. No me ates con tus preocupaciones inútiles. Las fuerzas de la oscuridad quieren eso: agitarte, angustiarte, quitarte la paz. Confía solo en mí, abandónate a mí. Así que no te preocupes, echa en mí todas tus angustias y duerme tranquilo. Dime siempre: Jesús, yo confío en ti, y verás grandes milagros. Te lo prometo por mi amor. Oh Dios eterno, en quien la misericordia es infinita y el tesoro de compasión inagotable, vuelve a nosotros tu mirada bondadosa y aumenta tu misericordia en nosotros, para que en momentos difíciles no nos desesperemos ni nos desalentemos, sino que con gran confianza nos sometamos a tu santa voluntad, que es el amor y la misericordia mismos. Oh fuente de vida insondable, misericordia divina, abarca el mundo entero y derrama sobre nosotros. Oh sangre y agua, que brotaste del corazón de Jesús como una fuente de misericordia para nosotros, en ti confío. Oh sangre y agua, que brotaste del corazón de Jesús como una fuente de misericordia para nosotros, en ti confío. Oh sangre y agua, que brotaste del corazón de Jesús como una fuente de misericordia para nosotros, en ti confío. Que este momento entonces sea un momento también de reparación en la obra que Cristo en la cruz, Padre, perdónalos porque no saben lo que hacen. Padre, en tus manos encomiendo mi espíritu. Que también la gracia que viene de lo alto nos acompañe en la misericordia santa. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Sigamos entonces el camino de la divina misericordia. Recuerden que el segundo domingo de la Pascua de Resurrección es el Día Mundial de la Misericordia. Vivamos estos 9 días compartiendo la coronilla y pidiendo por la sangre de Cristo misericordia por nosotros y por el mundo entero. Canal YouTube Padre Oscar de la Vega, desde la parroquia San Juan Pablo II en Cali, Colombia. Dios bendiga este camino y seguimos muy unidos diciendo con certeza: Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti.
inhumarte gracia y misericordia. Sumerges mi pecado.